بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أما بعد. فضل الذكر, Дела хьехаваран дозалла. Тахана вай хьахадийр дерг хӀара Хьиснул Муслима, хӀара ешаш дӀайолаелли шайхо кхузахь, Дела хьехаваран дозалла хьахадо-кх вай, Дела хьехавар, иза доӀанашна тӀедовлий. Дела хьехаваран дозалла, цуьнан ял хӀун ю, хьахадийр ду вай. فضل الذكر، قال الله تعالى. ХӀокху Къуръан чохь АллахӀа хьахийна долуш долу хӀума дуьйцур ду вай, Дела хьехош болу нах, дозалла, царна хир йолуш йолу ял. قال الله تعالى, лекха сийлахь волу АллахӀ боху: فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. Ша хьехавелаш, боху АллахӀа, أذكركم, ша шу а хьахадийр ду хьуна, واشكروا لي ولا تكفرون, шена шукар де, шена хастам бе, ولا تكفرون, керстаналла а ма де шеца, боху АллахӀа. فاذكروني, хӀокху Ибн Ӏаббаса тафсирехь хӀун аьлла, ша хьехаве бохург хӀун ду, шена муьтӀахь хила, ша де аьлларг де, ша тӀедиллинарг кхочушде, أذكركم بمغفرة, ша къинхетам бийр бу шух, ша гечдийр ду шуна шу къиношна. Иштта СаӀид ибн Джубайр, СаӀид ибн Джубайр, رحمه الله تعالى, табиӀи хилла волуш волу, цо боху: اذكروني، اذكروني, кхузахь лууш дерг хӀун ду, ша хьехаве бохуш долу, فاذكروني, АллахӀа аьлла долу. في النعمة والرخاء, ша диканехь долуш, вонехь долуш ша хьехаве, ша дагавоуьйтуш хила, шена хам бе, тӀаккха хӀун хир ду, шена муьтӀахь хила бохург ду иза, диканехь, вонехь, массо а хьолехь. ТӀаккха хӀун хир ду, أذكركم في الشدة والبلاء, халонехь, баланехь ша шена дагадохур ду хьуна, ша гӀо дийр ду хьуна, ша хало, баланера шу хьалхадохур ду хьуна боху маьӀна ду аьлла СаӀид ибн Джубайрас. واشكروا لي ولا تكفرون. Иштта боху АллахӀа, шена шукар де, шеца керстаналла ма де. Шукар дар хӀун ду аьлла Ӏеламнаха, يعني بالطاعة, АллахӀна муьтӀахь хиларца. ولا تكفروني بالمعصية, шеца керстаналла ма де, шена Ӏеса хиларца. Милла а валахь, АллахӀна муьтӀахь хилларг, цо АллахӀна шукар дина хьуна. АллахӀна муьтӀахь верг, цо тӀедиллинарг деш, цо ма де аьлларг Ӏаддуьтуш верг, иза шукар деш ву боху Ӏеламнаха. Кхечу аятехь боху АллахӀа: يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. ХӀай ийман диллина нах, боху АллахӀа, ша хьехавайша боху, дукха хьехаварх. Дукха хьехавайша ша, боху АллахӀа, ийман диллина нах вай дукхаш вайга кхайкхам бу АллахӀа. Кхечу аятехь боху АллахӀа, سبحانه وتعالى: والذاكرين الله كثيرا والذاكرات. Баккъалла Дела дукха хьехош болу боьрша наха, иштта Дела дукха хьехош болу зударий. أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Цу нахана ша кечйина боху АллахӀа къинхетам, гечдар, وأجرا عظيما, иштта дукха йоккха хир йолу ял а кечйина ша царна боху. Кхечу аятехь боху АллахӀа, سبحانه وتعالى: واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين. Ахьа хьахавелахь боху хьайн Дела, хьайн АллахӀ, хьо кхобуш хиош волу хьахавелахь хьайн дегӀехь. تضرعا, хьайн дагахь хьахаве ахь АллахӀ, муьтӀахь волуш, вахьтаьӀна волуш, وخيفة, кхоьруш волуш АллахӀа, ودون الجهر, дукха чӀогӀа аз айдина доцуш, дукха мохь беттар доцуш, гӀийла АллахӀе хьаста а луш, хьахавелахь ша Ӏуьйренашкахь а, суьйренашкахь а, ولا تكن من الغافلين, хьо хила ма хилалахь тергам ца бешчарах, гӀопал хиллачарах ма хилалахь, боху АллахӀа, سبحانه وتعالى. Амма суннатехь деана долуш долу хӀума Дела хьехаваран дозалла. Делан Элчано боху, صلى الله عليه وسلم: مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه مثل الحي والميت. Дела хьехош волу стаге, Дела ца хьехош волу стаге масал далийна, куц далийна Делан Элчано. И муха ду аьлла, مثل الحي والميت, дийна волуш волу стаге, велла стаге тера ву аьлла. Дела хьехош волу стаге, Дела ца хьехош волу стаге. Иштта кхечу риваятехь, Муслимса далийна хьадисехь, муха аьлла Делан Элчано: مثل البيت الذي يذكر الله فيه. ЦӀа аьлла-кх, Дела хьехош долу цӀа, والبيت الذي لا يذكر الله فيه. Иштта Дела хьехош долу цӀа, Дела ца хьехош долу цӀа хьанах тера ду аьлла, مثل الحي والميت, дийна волуш волу стаге, велла волуш волу стаге, цунах тера ду аьлла. АллахӀа лардойла вай оцу балхах, шена чохь Дела ца хьехош долу цӀа. делла долу адамах таринарх, субхьаналлахӀ. И цӀа чохь Дела хьехош дацахь, цу чохь нах дийна балахь, беллаш санна бу-кх уьш. ВалӀиязу биллахӀ. Иштта Делан Элчано аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, Дела хьехоран дозалла дуьйцучу хенахь: «ألا أنبئكم بخير أعمالكم وأزكاها عند مليككم», ша хьахадайта шуьга, дийца шуьга, боху Делан Элчано, уггар гӀолехь йолу шун Ӏамалх лаьцна. «وأزكاها عند مليككم», шун паччахь, шун элан хьалха цӀена йолуш, сийлахь йолуш йолу Ӏамал. АллахӀан гергахь еза йолу, сийлахь йолу Ӏамал. «وأرفعها في درجاتكم», иштта шун даржанашкахь шу лакхадохур долуш йолу Ӏамал йийций ша шуна. «وخير لكم», шуна гӀолехь ма ю и Ӏамал, «من إنفاق الذهب والورق», аша деши, дети, даьхни Делан новкъахь дӀахьаждар гӀолла. «وخير لكم من أن تلقوا عدوكم فتضربوا أعناقهم ويضربوا أعناقكم». Иштта гӀолехь ма ю и Ӏамал, шу шайн мостагӀна дуьхьал кхетта, цаьрца чучча дахана аша тӀом беш, вовшаха шу цаьрца тасалуш, аша уьш бойуш, цара шу дойуш, эцу Ӏамалол гӀолехь йолу Ӏамал йийций ша шуьга? «قالوا بلى», йийца, я РасулаллахӀ, аьлла сахьабаша. «قال: ذكر الله تعالى», Дела хьехор ду хьуна аьлла, эцу массо а вай хьахийна долуш долу хӀуманол деза а, сийлахь АллахӀан гергахь. Иштта Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, АллахӀ хьехор деза хилар, йоккха Ӏамал хилар, хӀокху хьадисехь боху Делан Элчано: «يقول الله تعالى», дакъа сийлахь волу АллахӀо аьлла, аьлла иза, АллахӀо аьлла аьлла долу хьадис, хьадисул къудси олу цунах вайна ма-хаъара, Дала боху аьлла дийцина долу хьадис. Иштта боху Делан Элчано: «يقول الله تعالى», АллахӀо, дакъа сийлахь волу АллахӀо аьлла, боху аьлла: «أنا عند ظن عبدي بي». АллахӀо боху: «Ша ву хьуна шен лайн ойла хьежжина, цунна ма-моттара, цунна ойлане хьежжина, шеца дика ойла елахь, ша дика хир ву, вон ойла елахь, вон хир ву ша», боху маьӀна ду иза. «وأنا معه إذا ذكرني», ша цуьнца хир ву-кх цо ша хьахош валахь, цо зикрца ша хьехош валахь, тасбихь дар, тахлил дар, субхьаналлахӀ, алхьамдулиллахӀ, ла илахӀа иллаллахӀ алар. Цу заман чохь ша цуьнца ву боху. «وإن ذكرني في نفسه», шен дегӀехь цо хьахавехь ша, шен дагахь, «ذكرته في نفسي», АллахӀа ша шен дегӀехь, шен дагахь хьахийр ву. «وإن ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ خير منه». Нагахь санна цо цхьана тобанна юкъахь ша хьахавехь, ша цул гӀолехь йолуш йолу тобанна юкъахь хьахийр ма ву иза. «وإن تقرب إلي شبرا تقربت إليه ذراعا». Нагахь санна ша барамехь шена и герга вагӀахь, шена тӀевирзина Ӏибадат дарца, ша барамехь тӀеверзахь, «تقربت إليه ذراعا», ша герга гӀур ма ву цунна цхьа дол барамехь. «وإن تقرب إلي ذراعا», и дол барамехь шена тӀеверзахь, герга вагӀахь, «تقربت إليه باعا», ша цунна герга гӀур ма ву, АллахӀо боху, шиъ дол сов, кхин а сов вер ма ву ша, ши доллал кхин а сов цунна тӀеверзар ма ву, герга гӀур ву ша. «وإن أتاني يمشي أتيته هرولة». Нагахь санна волавелла, сихо еш шена тӀевагӀахь, сиха боларца, «أتيته هرولة», ша кхин а сихвелла, кхин а сихвелла цунна дуьхьал гӀур ма ву. СубхьаналлахӀ. ЧӀогӀа хьадис ду хӀара, чӀогӀа маьӀна долуш хьадис ду хӀара. АллахӀ субхьанаху ва таӀала, хьо АллахӀана герга мел ву веда, АллахӀана Ӏибадат ахь дукха мел до, Дела дукха мел хьехаво, АллахӀа хьуна герга вогӀуш ву иза, хьуна тавфикъ луш ву иза, хьуна гӀо деш ву иза, хьо нийса новкъа тӀехь чӀагӀвеш ву иза, субхьанаху ва таӀала.